N'ekitongore kya gavumenti ekirikuhandiikisa companies ekyo abatuhurikize abakukira boona nikyo barikumanya ngu emirimo ei turikukora nituhandiikisa za companies na business names. Hariho entaaniso kuruga aha business name na companies kwonka omuramwa ogw'eriizooba ababaire affected n'abo abaine za companies. Last week, wiiki ehweire ebiro 18 tukateekaho notice omu mahurire n'aha media hoona twagira ngu haine companies ezirikwingana 307 n'okurengamu ezi twakora ki, ezi twa deregisteringa. Deregistration process egyo, egyo neeba eri nka last solution ahabw'okuba tutakahaire kampani yoona aha register, amateeka haine ebi garikwetaaga nk'ekitongore tubanze tukore. URSB eka issuinga eki barikweta public notice omu ebiro 2 bya July 2023. That was the first public notice tukugambira public nari abo abaine companies zaabo, especially abaine companies ezi twahandiikiise kare, ezitari aha mukutu ogu ogutuhandiikiiseho hati OBRC, tukubagira ngu twazi strikinga off, tukwenda ngu bakore eki barikweta data update. Baakora data update batuhe information eri right, then bafayiringe eki turikweta annual return. Now annual return neeshashura buri kampani ez'emitendera egi ebiri. Waaba ori kampani orikuoperatinga ezo eziine emigabo ezi barikweta limited by shares n'ezindi ezi turikweta limited by guarantee. Guarantee n'abantu abarikuba bahandiikiise nka za NGO, amatendezo, za church. So buri mwaka nibaba nibashashura limited by shares nibashashura 5,500. Bari abandi nibashashura 3,000 n'ekicweka. Reason return, eki turikweta return, neeba eri nk'oku waakuba nootuha update buri mwaka, ahabw'okuba omu mwaka kampani ezi nihabamu ebintu bingi. Abantu abamwe ba shareholder naabaasa kuba yaafa, nari noobaasa kushanga abamwe emigabo yaabo baagiguza abandi. So nituba nitwenda ngu omwaka gwaba niguhwa ofayiringe egyo foomu, ogi uploadinge, then oshashure tumanye ngu status yaawe n'egi. Twine n'ezo companies omuntu nibashutama baine nk'ekitenso kyabo na idea, bagira katuhandiikise akantu kaitu aka, obundi twaba twarugire nk'omu public service nari abamwe abarikukora omu gavumenti, agira ngu kituyambe tukore ki, business ezindi. Kwonka oshanga hahwaho omwaka, hahwaho ogundi, hahwaho ebindi, tihaine update ei barakukora. Kandi update nitwenda ngu after the first year obe nookikora annually. So tukakora issue, tuka issuinga public notice ibiri. Ey'okubanza ekaba eri 20th July 2023, endiijo twagikora 14th August the same year. Tukanikiriza ngu bakama b'ezo companies zoona ezi twahandiikiise kare abataine returns, ahabw'okuba ababaire affected n'abantu abatakufayiringa returns zaabo, twagira baze aha OBRC egyo aha mukutu gwaitu bakore update, then bafayiringe. So ezi category ey'okureeba n'abo ab'okukira bakaija bakora update zaabo, batuha ebihandiiko byabo. Kandi ebihandiiko ebi tuba nitwenda bakozese kukora update ni za national ID, okakufuna physical location yaawe, tukamanya ngu ori located aha, na postal address, okatugambira ba director ni baahi. So abamwe abakukira na record eziriho ezi twine, noshanga abamwe either bakafa, abamwe bakahandiika bayebwa n'okwebwa, tokumanya ngu kampani eriyo. Kampani ziri. So ekyo ekintu nikiba nikyafectinga abakuba nibaronda amaziina hati kugahandiikisa. Oshanga twine aga amaziina goona gari aha database, kwonka omuntu akiija naronda iziina aba affected. So nitwenda ngu tu cleaning up system yaitu. Waaba noomanya ngu tokuoperatinga orugeho hamwe n'abandi abandi nabo bafune ki chance kukozesa eiziina eryo. So ezi companies ezi twihireho deregistration it is like nk'owakugira ni nk'oku waakugira ngu omuntu yaafa tiwamuziika kyahwa. So companies ezo tuzihireho they are dissolved right now ahakuba Tiziriho? Waaza aha mukutu waatamu eiziina neekworeka it is deregistered waaba nookora So search. registration egi ei orikugamba neeteganisa eta kampani? Ahabw'okuba nyine amatsiko ngu n'obu oraabe noogira ngu hariho ezi barikuba baahandiikiise n'okubaho zitakiriho zitakikora, kwonka hariho ezirikuba ziriho ezibaire zitakuheereza returns nk'oku waanooshoboorora. Kampani ei mudiregisitaringire nainga mukaiha aha rukarara, Neeteganisibwa eta kandi neeba eine kukora ki kureebeka ngu yaagaruka aha rukarara? Ningira ngu tutandikire aho. Hati tu companies waagira ngu eri registered, registrar of companies yaamara kuteeka ahari egyo list within 7 days, notice teshohwire Orwakana last This week, week. Within 7 days ashemereire ku informinga official receiver, official receiver still ni URSB, ngu ezi companies 37,000 Kashanju na rushanju. Zaaba registered. Then registrar naza kupreparinga kuzita a list of dissolved companies. Waaba ori on a list of dissolved companies, nikimanyisa toshemereire kuba no na public ashemereire kuba nakimanya, toshemereire kuba nodealinga ne category eri omu list egyo. They are Ahakuba dissolved. They are dissolved zero. So amaziina ago goona nigaza kuba put to the public to use but hariho period, egyo period ni 12 months. So after a year is only when ago amaziina nigabaasa kuba applied oba gakakozesa. Kwonka nabwo ekindi hariho kushanga hariho company kushanga bagidizolvingire kwonka eine ebi barikweta creditors nari eine abakugibanja. Abakugibanja. So the solution eriho aho n'okuza omu kooti. URSB yafuna court order erikugira ngu egi company bagidizolvingire kwonka eine abakugibanja. Noobaasa kushanga URA negibanja nari bank. So aho URSB tekukwanga enforcinga court order. Then hariho obu orikuza kushanga ebaire nka error. Omuntu naaza kugira ngu company yangye mugiihireho kwonka nyowe mbaire ninfayiringa. Hati aho registrar nawe aine discretion aho kukora ki? Taking steps to kugigaruraho egyo. Kwonka the only way is through a court order that at the end of the day. Ni court order. Ni court order, noogyenda nooha reasons zaawe ogira oti nyowe banyihireho and ka nyine amabanja, nabo orikukubanja niwe arikushemera kuba naija kucomplaininga. Kwonka ezo zoona ezi twihireho eshaaha egi, after 7 days they are going to be put on a list of dissolved companies. Kandi nanyenda clarifying eki ekyo ekintu nk'oku nagambire nikya affectinga companies, not business names. Abantu abaine za business Entaaniso names, neeha? Business name n'egyo okugira ngu akukira abaine abataine migabo, oine kiosk yaawe, mama nari ka saloon, oine eiziina ery'okutredinga naryo. Kwonka haine abaine companies eziine shares, baine emigabo, baine ba director, nibakora za annual general meeting, ebyo byona nabo nibo bari affected. Okay. Hati oihireho eki eki waagamba eky'okufayiringa returns nainga shi kuguma nibaripootinga buri mwaka nibagira ngu byemereire biti, nikwo twa niho twahika ahaitwe nka kampani. Ni kintu ki ekindi ekirikubaasa kugyemesereza URSB okudiregisitaringa nainga shi kwiha kampani aha rukarara? Nk'oku naakugambira hati, hariho abantu abu orikushanga ngu bo batandikire kampani yaabo, kampani zaabo baatandika kukoragana kwonka hariho obu orikushanga omu life span ya kampani baatandika kufuna ki? Obutakyengana. Mwaba mutakyengaine hariho directorate of insolvency ei naaba ningambira ni official receiver, nawe mutandika process of winding up, mwa applyinga mwaba nimwenda ngu murugye aha register ahabw'okugira ngu nimuba mwine enshonga nyingi. Hariho ez'okushanga ahabwa zibaire bankrupt, zibaire n'amabanja tibakubaasa ku operatinga. Aho no apurayinga noogira ngu bakwiheyo kugira ngu oreke kuguma aha register otakufayiringa kandi okaguma noofuna notices from omu URA, omu URSB. Hati ezi notices ezi twataireho nk'oku naakugambira ahabw'okuba noreeba ni process, twine eki barikweta OBRS. OBRS ni Online Business Registration System. Egi system tukagitaho kugira ngu services zoona zize aha mukutu. Nk'okuba noregisitaringa account aha system, nituba nitwenda national ID, tuba tukushaba email na phone number. Ebi nibituyamba for identification na n'okuguma nitukusendingira notices. Hati reasons ezi twagire ngu kwiha nti OBRS neeba operation, companies zoona ensya ezibaire registered aho zo ziine ki? Information egi. Twine official contact zaabo, twine email, abo nituba notifyinga, tuba nituba remindinga. Kwonka ezi ezakare, ezituura aha register ezakare 72 up to that period obu twateekaho notice, tubaire tutaine information eri right. So that update ebaire neyenda, nitwenda ngu abantu batuhe ebintu ebiri factual about companies zaabo. Ahabw'okuba nakugambira akare omuntu abaire akaguruka aho yaaba nahandiikisa company omu butabo ebi barikweta shareholders atamu n'amaziina ag'abatabani, abatakazairwe, aga ba sister be abatarikukimanya n'okukimanya. So hati eshaaha egi tubaire nitushaba twagira ngu update nambwenu omu process abantu abaingi bafunire challenges ahabw'okuba omuntu abaire nashaba ID y'omuntu, omuntu agimwima agira nyowe eki ekintu nkaba ntarikukimanya nkaba ntakirimu. Hariho abu noshanga akakozesa amaziina, amaziina ag'abatabani nari abaana be kwonka agari aha ID tigo. Then location, tubaire tutaine information, company ni nka briefcase tokumanya ahu erikuoperatingira, tokumanya ahu eri Ofiisi yayo located. erahi? So reason tubaire nitwenda ngu tufune egyo information kugira ngu going forward tugume tunotifyinge abantu bamanye obligation egyo ahabw'okuba egyo niyo turikweta post registrations. Byona ebirikuba omu company yaawe, waaba nooyenda kwigura nka bank account nooreeta resolution. Waaba noofayiringa resolution egyo, oshemereire kuba ori update, oshemereire kuba ofayiringire returns zaawe up to the latest financial year. So twashanga ngu ebimwe tobiine, toine nka form 18, toine resolution, toine annual return ekyo kya affectinga transactions zaawe. Waaba nooyenda kubidinga omurimo, nooza kuza omu kubidinga bakushaba last file return oshanga omuntu takafayiringaga kumara nk'emyaka etaano. Haza egi category n'abantu abu twihireho n'abamazire emyaka etaano and beyond batakufayiringa. Kwonka tukabanza twaba infominga tutakahikire ahari egi level egi. Hariho ebigambo bibiri. Hariho ekigambo deregistration, hariho n'ekigambo cancellation. Entaaniso ahagati y'ebigambo ebyo neeha? Actually ebintu bibiri ebi nshemereire kuba ningamba ahabw'okuba system yaitu itwe nitukozesa ebintu bibiri. Hariho ekigambo struck off. Ezi notices ezi naagamba eya 20th July and 14th, we are, those companies tukagira the following companies have been struck off the register. Now struck off nikimanyisa baakwihaho kwonka oine chance y'okwija okakora oka applyinga data update okagarukaho after fulfilling requirements ezi naakugambira. Kureeta IDs z'aba shareholders baawe boona nari ba members guarantee, okatugambira company ahu erikuba eri located, okafayiringa all mandatory forms, form 20, form 18. Form 20 egyo niyo eriku appointinga abatukweta ba directors na company secretary. Form 18 neya address. Then wamara ebyo, ofayiringa returns zaawe zoona emyaka ei bakukubanja. Aho oba reinstated nikwo bakukyeta. Bakugarura. Ogaruka aha system. Aha register. Now, eki wagira Deregistration. Deregistration. Deregistration nk'okugira ngu baakwihaho. Hati katukozese example, waaba noovuga nk'emotoka, okanga ku renewinga driving permit Permit. yaawe. Bakagyenda bakakushangurayo omu system kugira ngu n'omupoliisi n'obu yaakuteera omukono, yaaza omu system takukureebamu. Nikimanyisa obaire Tokirimu. Tokirimu, tokirimu. So niyo Eki naakubuurize akagambo cancellation, Enyimaho kakye aha kutandika kw'esande egi, tukareebaho amakuru garikworeka ngu Igarati ekaba cancelled. Hati nyebuuza nikiizira omuri eki ekya deregistration ahabw'okuba obu nooshoboorora ekindi ekirikubaasa kureeta registration waagamba aha butaikirizana omu ba shareholders omu kampani. Tikumanya aba ab'eigarati nibaba bari under you ninga ni ofiisi endiijo kwonka naaniinyenda kumanya ekigambo cancelling a company nikimanyisa ki? Cancelling nka URSB itwe titukukira kukikozesa ekyo. Enshonga eza igarati zitwireho nk'ekitongore nitumanya ngu bariyo nibazihandoringa bakabagambira ba shareholders baabo na ba members nibamanya ngu enshonga ezaabo ziriyo niziba ki zitwireho kandi bariyo nibazihandoringa eshaaha egi. Kwonka nka kampani igarati ekiriho. Eriho. Teri cancelled, teri registered. Mbwenu nka ba shareholders mbwenu nka ba members baine okushutama baka na ba board zaabo issues zaabo bakazikora ki? Bakazirabamu, bakazitereeza ahakuba company ezi twagamba kuba registered n'ezi non compliant. Kwonka companies ezikukira companies nizifuna issues buriijo. Bafayiringa eki barikweta nooreeta petition owa registrar general. Petition egyo bagiha ki? Bagihiyaringa, nibabasamoninga nibabahurikiza mwena then discretion ya registrar naabaasa kutekinga decision of what to do. Haine ba memba abariihemu nibabaihamu. Kwonka egyo n'eri niyo step erikubanza kuza aha URSB mutakagiire omu kooti. Mwaremera aho, niho mukugyendera ki omu issues ez'okuza omu kooti kuteeka emishango egyo. Omu mateeka, kampuni ninga shi bizinesi erikukorera omu mateeka eshemereire kuba eri eta? Omu mateeka under Companies Act ei tukozesa n'obu waakora constitution, bizinesi zoona oshemereire kuba nooparetinga ori formal. Eki turikweta formal is kugyenda okaregisitaringa. Oshemereire kureeta eiziina ryawe, eiziina eryo turicekinge omu sisitimu, twashanga ngu nirirabamu bakuregisitaringe. Baamara kukora registration, either with business name nari company, oshemereire kukompurayinga ebi twaba nitugamba biri, ofayiringe returns zaawe. Omu mateeka, company ezi turikweta nk'amatenderezo za church nibashashura emitwaro eshatu n'ekicweka buri mwaka. Ote notice mwagira enviiri omu mwaka mutreningire ba members mwateekaho abandi mufayiringe mutuhe information egyo. Then nikyo kimwe na ziri ezindi ezi twaba nitugamba eza limited by shares. Name eiziina rishemereire kuba riri registered. Oshemereire kuba ofayingire forms ezi turikweta mandatory. Nitwenda kumanya company neshangwa hi, postal address yaayo neeha, then ba director nibaahi, company secretary nooha, then returns ezi twaba nitugamba. Haza abakukira companies nimanya ngu abakukira nibamanya returns eza URA. Hariho entaaniso between returns abakukira nibagira nyowe URA nensendingira message nshashura nari notifyinga buri mwaka kwonka ebimwe URSB tihaine eki murikugamba. Hati nikyo naaba ningambira update nigwo gwabaire guri omugasho gwayo. Batuhe contacts zaabo, official contact tumanye naaba nindonda Arrow Center Limited mbe nyine enamba ei ndikubaasa kusendingaho message where I can send message nkagira ngu Arrow Center twaba nitukwijutsya ngu omwaka ogu tofayiringire ki? Returns. Oine period egi n'egi to file. Nk'okureeba ebitongore ebindi oku birikukora. Kwonka ezaabaire registered before zibaire zitaine information egyo ahabw'okuba abantu bakaba batataho amasimu gaabo, tihariho za email. Tihaine orikubaasa kumufuna kwonka kampani eri aha register. Obu twaba nitugamba, obu waaba noogamba aha process y'okudiregisitaringa nainga kwiha kampani aha rukarara, oine akagambo aku waagamba aka notisi. Kugira ngu abantu mutakabaihire aha rukarara nainga kampani zitakarugire aha rukarara, nimubanza mubagambira mubamanyisa ngu eshaaha yoona nituza kubaihayo. Omuntu owaatunga notisi egyo nainga shi kampuni eyaatunga notisi egyo eshemereire kuraba mu bushonshorekye ki okureebeka ngu timwagiiha aha rukarara nka URSB? Naagamba aha notisi ezi twafayiringire omu 2023. Ey'okubanza ekaba eri twentieth July endiijo ekaba eri fourteenth August. Notisi ezikukira ziri aha mukutu gwaitu. Noreeba nakugira ngu nk'ebitongore na ebikukira nitukora hati eki tukweta online registration services. Notisi ezo zoona zikiri aha mukutu gwaitu ziriho. Wamara kushoma notisi okashanga ngu oba ori omu category egyo, noija ofuna akawunti aha OBRS. Kandi notisi tukaziha ngu tukabaha 12 months omwaka ti omwaka within which n'omwaka kwonka noreeba n'omwaka gurengire 2023, 24, 25, 26 emyaka almost ena kwonka tihaine okukora ki aba boona babaire batakugarukamu and companies zikaba ziri nyingi munonga so tukabagira baije aha mukutu gwaitu omusya OBRS, www.obrs.co.go baigure za akawunti ezi turikweta personal account. Ku orikumara kufuna personal account ofuna access to ebi twaba nitugamba data update nibingi n'obu wakuba noyenda kwigura kampani nsya norizavinga so service zoona ziri aho aha mukutu. So ezi twataire aha notice tukaba nitwenda ngu zizookwe zikore update egyo. Wamara kufuna update, Wamara noreeta ebi twaba nitugamba, IDs, amaziina ga ba shareholder nari ba member, kare haine owafiire okindicatinge, oteekeho death certificate ye, tumanye ngu ogwe akakora ki, akarugamu. Hariho ababaire baine issues okushanga ngu abamwe tibarikubaasa kubafuna, hariho avenue nimufayiringa resolution na amended mematisi eki turikweta mbwenu change nimutufayiringa ngu aba abantu tubaronzire baabura kwonka katukore update ku barigaruka turagaruka emigabo yaabo tugibahe kwonka for now katufayiringe turuge omuri egi category abarikukira bakakora ekyo. Nikimara egyo process the end result yaayo ni by filing return ezi twaba nitugamba. Waamara kufayiringa tukaba tukwiha okwo omu struck off status ogaruka aha system, company egaruka omu normal Ekora nka butoosha. nka butoosha. Turiyo nitwirira kuza omu kahuumuro kwonka twaruga omu kahuumuro nanyenda kumanya waashoboorora yes ebirikureetera omuntu nainga kampuni for this case yaaba deregistered Kwonka bo kampuni ahabw'enki nshemereire kwija omu URSB kwehandiikisa nka kampuni? What are the benefits? Kampuni ku erikwehandiikisa kutandika kampuni yangye oihireho kugira ngu URSB yaamanya naaba formal nk'oku waaba noogamba, kampuni eri registered eine ntaaniso ki? Neeganyirwamu eta? Waagitaanisa naanye waimuka omu kasheeshe omu kyaro kyangye nkakorayo ka kampuni kangye nkakeeta eiziina abataka bakakamanya nkaheereza abantu services kandi bakanganyirwamu. Kwonka nyowe nka kampuni naaheza kwehandiikisa in relation waaza kungyeragyeranisa na kampuni eriyo eteehandiikiise entaaniso n'eha kandi ningobamu ki? Twaruga omu kahuumuro nooza kushoboorora aha nshonga egyo turikwirira kuhendera puroguraamu. Tusheshure omu kashonshorekye aka Tugaba Bomu. Twakwakiira ahari King Caesar University, eitendekero ry'orurengo rw'ahaiguru kandi obwahati eryiine charter okutendeka abeegi boona aha rurengo rwa Africa. Rekureetera emishomo nyamwingi eri aha rurengo rwa diguri aharimu nka Medicine and Surgery, Law, Business Administration, Applied Economics, Computer Forensics, Petroleum Geoscience n'endiijo mingi. Twine n'endiijo mishomo eya Diploma in Clinical Medicine, Community Health, Global Business n'ezindi koosi nyamwingi. Ahari King Caesar University hati noobaasa kukoresa intakes ibiri zonka, ey'okwakana n'ey'okwamunaana, nyentsya yaawe ehinduke na munonga waamara kusharaho. Tushanga ahari puroti 32, King Caesar Road, Gaba, Kampala. Ninga otere esimu ya noti ibiri ziro ziro, rwenda 11, 450. Ninga otuhikirire aha kibanja kyaitu ekya website www.kcu.ac.ug. King Caesar University, igniting the future. It's happy time, bathing time, mpurira bulungi, I feel so nice, sing cho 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 cho, again cho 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 cho. Ono ye Kyogero waffe kafulu mu kujjanjaba endwadde ez'ensusu zonna mu bato n'abakulu gamba ng'embalabe, obuwere, ebiguuna. Kyogero Herbal Soap ne Kyogero Herbal Jelly biri mu sayizi ez'enjawulo ennene n'entono. Bisangibwa mu maduuka gonna mu ggwanga. Kyogero ly'essuubi ly'ensusu zaffe. In the neighborhood, near stagnant water and mosquito breeding sites, malaria lurks, always waiting to strike. But fear not, for here comes Mr. Vaxa, the ultimate protector against malaria. For years, malaria has been one of the biggest threats to children under 5, making them weak and even putting their lives at risk. But now, the government is introducing a new solution, the malaria vaccine. The malaria vaccine is now in the routine immunization schedule. The malaria vaccine is administered in 4 doses at 6 months, 7 months, 8 months, and 18 months. This vaccine will provide extra protection against severe malaria. And don't forget, routine immunization protects children from many deadly diseases. Every vaccine matters. Visit the nearest health facility for routine immunization services today. Mr. Vaxa, the malaria vaccine, is free, safe, and ready to protect our children. Will you join the fight and complete all 4 doses? For more information, call the Ministry of Health on 0800 100 066. This message is brought to you by the Ministry of Health. Eby'okwombeka byongyera kworoba! Kankwanjurire Ankole Clays Limited abarikubumbira eby'okwombekyesa nk'amategura, amatafaari n'ebindi bingi kandi by'omutindo gw'ahaiguru nka Mangalore Tiles, Portuguese Tiles na Flat Top ag'emigongo. Reero bakwinire amatafaari ga buri muringo nka Fire Bricks, Max Pans, Interlocking Bricks, Otebwe Partitioning Blocks. Obumoori buri obwabuzire bwena babwine nka Zedvent, Torino, Venezia na Sisa, Bakoine na Pompeii, Malta, Double Pompeii. Mbwenu abombeki na ba engineers na contractors mwena, Ankole Clays baaborobezaho. Byona barabibumbira muri Mbarara omu ibumba erishugaine barakozesa tekinologiya eri superior. Eki orabyombekyese kihangare nka bendera ya Uganda. Bashanga ahari mailo munaana, Mbarara Kabale Road. Esimu, nooti mushanju mushanju ibiri, ana n'ina, 15, 96. Ankole Clays Limited, tugyende twombeke! Abakazi n'abaishiki, toilets n'ebisheshero ebirikwejunisibwa abantu baingi nitubyejunisa buri izooba. Kwonka obukooko oburikurwaza obubirimu nibuta amagara gaawe omu kabi. Honey Pot Herbal Gentle Wash nikyo kintu ky'okwereeberera omu bicweka byaitu by'ekihama ekiikiriziibwe abashaho b'amagara. Neekorwa White Mark Cosmetics okurwanisa n'okukingira infections kuruga omu myanya erikwejunisibwa baingi. Honey Pot Ni kakye okuza omu nshaho yaawe y'omu ngaro kaine amaani g'okukurinda. Kagyezesiibwe kandi kaatongozibwa National Drug Authority. Guma nako buriijo, aha murimo, omu katare, n'aha ngyendo. Yetungire Honey Pot omuri famasi n'eduuka y'emibazi hoona omu Uganda, omuri Mbarara, Kashangye omu mataagi goona aga Ankole Pharmacy. Ebirikukiraho, teera nooti 767 91 96. Nooti mukaaga nainga nooti mushanju nooti mwenda ashatu n'emwe abiri n'ishatu 26. Honey Pot Herbal Gentle Wash, eky'okwerindisa buriijo buri hamwe ahu orikuza. Bonga na Tayari West. Orubungo rwa Tayari West hamu na MTN Free Your Fire hati rwasirimuka mu rubuga Fort Portal hamu na Kyenjojo. Ego, abantu ba Fort Portal hamu na Kyenjojo nitugenda kusiiba nainywe omu butare nka Kampanga ebiro by'okwezi bisatu Okwamusanju mwaka gunu hamu n'ebiro by'okwezi bina Okwamusanju mwaka gunu omu katare Kyenjojo. Ijo yahangurra ebisembo nyamwingi okuruga mu MTN hamu na Wonders kandi hamu na Tayari West. Obu tukuleetiire n'abazini hamu n'abaisiki abarikuzina amazina ag'omulembe. Hanyima y'ebi byona, rwebagye tusirimuke omuri La Reve Bar and Lounge tweyongere okukukyamura hamu n'abazini ab'amaani abeebembeirwe T-Paul na MC Nathan mukuru w'ekyanga oteeberwe na DJ Phantom. Reero ha kiro kya mukaaga ebiro by'okwezi bina Okwamusanju mwaka gunu nitugenda kusiiba mu katare Kyenjojo. Okunyumirwa nikwo kumu hamu n'abaisiki abarikuzina amazina ag'omulembe oteireho abazini kuruga mu Kingdom Music bebembiirwe Kabaka Saymore hamu na ba MC na ba DJ ab'amaani aha omuri Star Lounge Kyenjojo. Binu byona bikureeteirwe aba MTN Free Your Fire, Wonders Beauty Products hamu na Tayari West Eiraka Ryaitu. TRS TV program Tushure turi omu kashonshorekye aka Tugaba Gumwe kw'okuba niwe waaruga kutugaitaho omu studios nyinemu Nicholas Tumwebaze ogu ni mukuru w'ekitongore ekirikujunaanizibwa aha kuhandiika za bizinesi ekya Uganda Registration Services Bureau nk'oku murikukimanya kandi twateba aha nshonga y'amakuru agarugire kwerarikiriza eihanga kampuni emitwaro eshatu kashanju rushanju n'eibiri zihairwe aha rukarara rwa URSB obwahati omu biro bikye nibaija kutugira ngu ezo tizikiri kampuni tizirikumanywa n'amaziina gaabo gabe gariho orikugenda aije agatware. Twaba nitugyezaho kushoboorora aha nshonga egyo kwonka ahu twagiire omu kahumuro naanimbuuza Nicholas ahabw'enki kampuni eshemereire kwehandiikisa? Nangwa waakiiha aha rurengo rwa kampuni ahabw'enki yo bizinesi eyangye nk'omuntu nayo nshemereire kugihandiikisa? Webale munonga Martin. Ekibuuzo kyawe ni kirungi kandi nka URSB nikyo orikureeba twine kuguma nitugambira abantu benefits why bashemereire kuba nibahandiikisa bizinesi zaabo. Nk'okuhandiikisa bizinesi yaawe oba bizinesi name nari kampani niyo okuganyirwamu. Nitumanya ngu kampani nari bizinesi ku orikugihandiika eki barikweta limited personal liability eba entity nka kampani, kampani ni nk'omuntu. Naaba ninkora ebintu byangye eshaaha egi omu iziina ryangye nka Nicholas, kwonka ndi omu kampani for instance barikugyeta Sam Investments. Sam Investments yaakora omushango, tokwija kuronda nyowe Nicholas, nookwata osuwinga kampani eki limited personal liability. Neoparatinga nk'omuntu ondiijo, kampani eine ba dayirekita, eine ba shareholder. So tugire emotoka y'ekitongore nka tayari yaatomera omuntu aho aha Mbarara hospital tokuronda omuntu tokuronda mukama wa tayari waaba noosuubinga noogyenda ori tayari. Then ekindi eki barikuganyiramu competing for tenders hati naaba ningambira aha abariyo nibakora enguuto omuri Mbarara, abariyo nibakora ebizimbe, baagira nibenda companies eziri registered, nibenda ofayiringe ebi barikweta nka powers of attorney. Waaba ori individual torikubaasa kugira ngu ebintu ebyo obiine ahabw'okuba government nari local government na n'abandi business nibenda kudiiringa n'omuntu ari fully registered kandi ari compliant. So noija kushanga abaana oba harimu notices za procurement nibakugira nibenda a registered company, nibenda certificate erikuruga omu URSB, nibenda certified copies z'eki. Hati ebi byona otari registered nooba waarugaho. Toine h'okubiiha. Tihaine h'okubiiha. Then eki turikweta business continuity in case of uncertainty habaho eshaaha egi nimbaasa kuba nyine business yangye niyo mbe ningirwaninga kandi teri registered, habeho ekintu nari ngwe nk'eiraro, God forbid nari nfe, narugaho. Nikimanyisa byona ebi mbaire ninkora byahwa. Kwonka waaba ori registered, nitubaha businesses z'amaani omu Uganda bakama baazo bakafa ezimurikumanya baingi kwonka eshaaha egi na hati zikiriho. Ekibayambire ebi ebintu byabo bakabihandiikisa, they registered their businesses. Then kuba competitive hati nk'omu market, hariho abantu abukushanga nimanya abantu baingi hati nka last week tukaba twine abakweta ba local manufacturers small scale nibakora obu products bwabo aine obwoki, aine sabuuni, nibakora otujita. Ebi ebintu byona kuza aha market bishemereire kuba biine ebi tukweta trademarks, trademark nari logos ebi turikweta nk'okureeba coca cola soda eri trademark eri owned by century bottling company. So haine eby'okushanga ngu torakompitinge kurungi, toraze kutwara product yaawe omu dates nari omu fresco supermarket ahabw'okuba nibaba nibenda ebintu ebiraaze aha shelf bibe certified, bibe registered. So noba kukwata ebintu byawe nibirungi, obwoki niburungi kwonka you cannot even compete omu local market ey'omuri Mbale. Kandi waaba ori registered kikuyamba even to go outside, nobaasa kubitwara aheeru okompitinge otyo. Then access to finance, banks, banks waaba oine business, bank neeba neyenda ediiringe n'omuntu ori formally registered ahabw'okukira Nabwe products za bank ezikwija hariho okushanga baresire nka government nibenda emyoga nibenda ki then nibashaba registered groups tibakwenda just mwije mugire nyowe na Martin nikwe turi registered kwonka nitwenda ku apply nitukwatanisa nitwenda sente mutuhe loan haine ebintu ebi batakubaasa kuganyirwamu otari mbwenu waaba registered ebyo ebintu byona obaasa kubifuna. Nicholas, eshaaha nindeeba ezatukwata ebigambo ebi wakwenda kuheereza abashuubuzi omu ihanga erya Uganda ekikwatiraine n'okwehandiikisa hamwe n'okwihwa aha rukarara na companies ezigumireyo oku zishemereire kwetantara kuhikwaho ekihikire ahari ezi 37,000 hamwe nana ezindi ezirikurengamu. Webare munonga Martin. Hati ekinkwenda kugambira abashuubuzi nari abantu abariyo niba operatinga especially abaijire omu URSB kuhandiikisa ebihandiikiso byabo, mugume buri mwaka gwahwa waaba noomanya ngu oine kampani, gyezaho kuza aha mukutu ogu especially ezo already ezaabaire registered aha OBRS, ogume noofayiringa eki barikweta returns, otuhe update tumanye. Kare haine omuntu owarugire omu kampani tikimanya. Kare haine ebibaireho nabwe ofayiringe notice obiteekeho. Then abatakehandiikiise, egi niyo shaaha turikwenda ngu tubashabe. System eri online, eby'okuba noyetaagwa ni za ID na national na phone number yaawe na email. Oigure oteekemu eiziina ryawe tu reservinge especially abo abaine small businesses. Omwaka omwaka ogurikuza kuhwa ogurikutandika habeire hariho za operation nooreeba abantu barugire omu aha street abantu tihaine ah'okuza kwonka nooreeba ku operatinga gye hati waaba nooyenda ngu oze nk'omu kizimbe nibaba nibenda kukuha nka trading license na city council neeza kwija etandike kushaba za certificate of registration togiine kwonka noyenda ngu operatinge kandi oze noraba hati aha street babaihireho mwaza kuza omu bizimbe Nabyo nibaija nibaza kubashanga. kwija babashange mutiine za nibenda trading license kuza kuha nibenda ngu obe registered otagiine nitubahaniriza baije office zaitu ziri Kamukuzi aha plot one Kamukuzi hill Abatakubaasa kukoresa emitimbagano nimwija aha ofiisi, twine ba ofiisa baitu nibaba bariyo, nimwija nitubayamba nimukora ki, nimwehandiikisa. Nari waaba oine issue zoona, waaba nooyenda kumanya ekintu, you can visit us ofiisi ziriyo abari omuri Mbale. Then abari omu districts ezindi twine abakweta ba ofiisa ba TREP. Hariho ori Ishaka, Ishaka hariyo TREP officer, Kabale, Rukungiri. Kasese, Kisoro n'ezindi districts nituza kuba na Ntungamo na Ntungamo eriyo. Haza boona nibashutama aha municipality omu districts za aha municipality. So mube mubataayire mufune ezi information. Webare munonga Nicholas Tumwebaze ahabw'okushoboorora aha nshonga egyo kandi ka mpamye ngu iwe omushuubuzi Omunya-Uganda orikwetebeekanisa kukora kampuni waatunga okushoboorokyerwa. Na n'oku oshemereire kutwaza aha nshonga egyo okureebeka ngu waagyenda nk'ow'omurembe ogu waareka kuguma enyima nk'oku yaanashoboorora Nicholas. Ebintu ebimwe hati nitubikora tori registered oine aka bizinesi kaawe kwonka nk'oku tutaramanyire ngu trade order neeza kwija nihaza kuba hariho eizooba bagire ngu okukuheereza license oshemereire kuba ohandiikirwe na URSB kandi nookora returns. So n'okwetebeekanisa kureeba ngu eihanga ryaza kuhika okwo iwe nooba waaritangireyo kureebeka ngu twena twagyendera ahari sipiidi niyo emwe. Turiyo nituhendera akashonshorekye aka Tigabagomwe beitu kinkurugamu Mark Itogoro Nyabihemu aine omwe aha baduumizi ba pooriisi omuri Kampala omuri Kampala Metropolitan. Godfrey Mwesigye nibaija kuba nibashoboorora aha nshonga ya Express Penalty System neekora eta n'okushu n'ebindi ebikwatiraine n'aha nkora egyo ei gavumenti yaataireho. Targaati ahari West TV, osiibe gye.